mbuo nyei da'faam hnoi yiem camp liuz, dangh 2 mong Ok, bun deix dien wuov mbuo nyei sou jiex mingh, mbuo mangc taux mbuo nyei wuov ih hnyangx nyei fu dauh wuov mbuo gorngv horpc jaa. Mbuo naaiv benx nqa'haav laai nyei hnoi mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Hnangv daaih, yie ganh nyei haiz njien-youh a'hneiv haic, duqv ziangx hnangv naaiv juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie buatc mbuo mv baac hnangv daaih mv zeiz show up gorngv hmien mueic zoux daaih njien-youh hnangv hnyouv nzauh fai daaih hnangv daaih mv zeiz hnangv nor. Yie buatc mbuo yietc zungv yaac buatc jangx maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei fangx yiem jienv meih mbuo muoz-doic nyei hnyouv. Buatc mbuo jorm hnyouv haic fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac taux ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Liuz yaac mbuo mbenc nyanc hopv nyei jauv fai mbuo buangh doic jiu tong yiem naaiv camp, yiem naaiv wuic nyei ziangh hoc, buatc mbuo haaix dauh yaac wuov haih gorngv duqv waac longc gau orn hnyouv doic nyei waac ziex nyungc, tengx doic jauv yaac buatc maaih. Hnangv nor yie buatc horpc haic nyei, ih hnoi mbuo maaih norm hlo dauh mbuo gorngv taux horpc jaa fai horpc fiem dongh eix. Liuz mbuo, yie oix mingh siepv deix weic zuqc mbuo maaih camv nyungc camv nyei nor naaiv. Se gorngv muonc nyei nor mbuo longc ziangh hoc lauh nyei mv baac mingh siepv nyei. Se gorngv mbuo duqv jienv naaiv upline nor, mbuo daaih nzuonx mingh mbuo maaih ziangx mbuo yaac hoqc mangc gaax deix Ging-Sou nyei waac naaiv maaih haaix nyungc a'leiz bun mbuo. Naaiv mbuo daaih mangc jienv naaiv hoqc naaiv oc. Mbuo nyei lui nqa'haav nqaang mbuo gorngv nyei. Fiem dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei orn-lorqc haic. Ok. Oix hiuv duqv wuov horpc fiem dongh eix nyei jauv, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux naaic oc. Ninh a'leiz hnangv nor daaih.